kardom don marle lapen kado ka nili video kilang rado an pansta minili hin pin kardom pajirlo lapen nili aku puthot wang thulo nili channel nanali tum kilang bom Karbi teach 2.0 lo lasi non nili thanman bopulo ingsi Voreng Awersai mate job related a video bang kapre de mali li Karbi ang long lasi ning hang tung claim don tame lapen jog don tame form bang lasi job bang ne non nampik lang ikpo video le nang lang don bomo lapen video than re no lapen la hello ya ingsi farangki mate reporter kenang shot pu lasi dak toklo office of the Malong News 24x7 lasi dak moto bang bring true news for the society lai hui nang li tum thek monong pu lapen head office bang ke dak toklo difu Karbi ang long lapen email malongnews@gmail.com lapen contact number hai hui ta dolo dak lasi dak tok iglo non amat kenang shot Malong News 24x7 afan aber ki jawadi malong an farangki kenang iksot da lasi ning kehang lapen aber kapaklang kenang ji ateng apun kido atum afan kachuningri alo nangki jog afan si chuningri iglo non amat farangki kenang sot adim abangke dalang thek ponlong ikpo dilai hidipi pen inut apus do lapen hanjang lang sopen inut do lapen vumu lang sopen inut do lapen chuki hola pen inut do lapen kazironga pen inut do lapen volongkam aji pen inut do lapen dong mukak pen ta inut nai lapen dongkam mukam pen le inut lapen philang pi pen inut lapen hamren penta inut nai lapen dima so penta inut nai lapen rong mungwe penta inut nai lapen ke parkup pu penta inut nai lapen amri chinthong pen inut nai da pos bang ke total 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 krep lia pus doda mane ing sia dim pen inut lo lasi ing hang tum jogdun tame pharangke afan kenangji apun first bangke the terms and condition mate details bangke one number bangke kacharli it's as mane high secondary ki untang nangji da lapen second bangke 2 number bangke Karbi lapen Assamese alam kalite Karbi lapen English alam nangji thek nangji da tok thek nangji lapen 3 number bangke abang phu abang rachari along klembang kedeng dunbom kalidet nangji da lapen dak 4 number bang abang phu afan kaprek abirta afarang ke asai ke claim bomb kalidat nangji da pen 5 bang journalism across kachar litang atum pulote kangwai along RD pipon chat po da lasil laiwi dag tok dolo lapen biodata bang nang kapale nang jiadim la gmail lang sepale nang puyo hormo bang la gmail lang lapen kijut si amen ka CHETHAP long ji arni lake 2001 2022 ya la sarni la lapen satlang interview ke ani bang ke 26 01 2022 da contact ingo la contact number do nalitum ning hang tum lapen onteron CEO Chief Executive Officer Robon full form bang nasi Malong News 24x laki onteron aki hai onteron ya lapen dolangpur aki hai raming ti editor Malong News editor lo 24x nasi ning hang tum da men CHETHAP dun tame lapen contact tame lapen la so video share tame share tha la Karbi ang long
rado an phans tame aning hang tum amen pa CHETHAP dun nang en lasi so video jong selang mission polte please pen subscribe man na pen bell icon mang tingeri no lasi launcher lo kardom